ជំរាបសួរប្រិយមិត្តអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទ B Program ម្សិលមិញគឺខ្ញុំមានបញ្ហាធំណាស់ទាក់ទងរឿង Facebook អ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងហើយគឺខ្ញុំអត់សូវលេង Facebook ប្រហែលទេហើយ Facebook ខ្ញុំភាគច្រើនគឺខ្ញុំលាក់ខ្ញុំអត់សូវឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដឹងទេរឿង account Facebook ខ្ញុំគឺកម្រដឹងណាស់ប៉ុន្តែបើសិនជា page គឺខ្ញុំធ្វើធម្មតាហើយខ្ញុំមិនសូវជាមានពេលតនេច្រើនទេដោយសារតែខ្ញុំរងថ្ងៃខ្ញុំធ្វើការនៅ YouTube នឹងច្រើនណាស់អញ្ចឹងខ្ញុំអត់សូវមានពេលវេលាដកឃ្លាទៅ Facebook ទេហើយដឹងស្រាប់ហើយ YouTuber យើងច្រើនណាស់ឥឡូវហ្នឹងខ្មែរយើងហ្នឹងគឺគាត់បានវេទៅ Facebook អស់ហើយដោយសារតែ Facebook គឺគេបើក function មួយគឺមាន Facebook Gaming អា Facebook Gaming គឺអនុញ្ញាតឲ្យយើងធ្វើការរកលុយក៏ដូចជាធ្វើដូច YouTube អញ្ចឹងណាហើយមានប្រាក់ខែមានអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងវាស្រួលជាង YouTube ឥឡូវ Facebook ហ៎អញ្ចឹងហើយបានជាមាន YouTuber យើងឬក៏ Vlogger ឬក៏អ្នកដែលធ្វើវីដេអូតាក់តងធ្វើវីដេអូនៅក្នុង YouTube អញ្ចឹងគេពីច្រើនគេផ្លាស់ប្ដូរទៅ Facebook អស់ហើយតែនៅតែខ្ញុំទេពីច្រើនគឺនៅខ្ញុំទេអញ្ចឹងខ្ញុំព្យាយាមធ្វើដែរខ្ញុំព្យាយាមធ្វើ Facebook បានប្រហែលដូចជា page ខ្ញុំបាន 70k ជាងឥឡូវហើយខ្ញុំធ្វើបានម្សិលមិញគឺខ្ញុំ live stream ហើយម្សិលមួយថ្ងៃខ្ញុំ live ដែរ live Mobile Legend បន្តមកទៀតគឺខ្ញុំ live ម្សិលមិញហ្នឹងដែលមានបញ្ហាហ្នឹងគឺពេលដែលខ្ញុំកំពុងអនឡាញទៅ Facebook របស់ខ្ញុំគឺបានគេ hack អញ្ចឹងវាអត់មានអីត្រូវមានចង់ឲ្យថាចងល់អីច្រើននេះគឺច្បាស់ណាស់ពីព្រោះថាខ្ញុំក៏ដឹងច្រើនដែរតើតើនឹងរឿងអញ្ចឹងតែគ្រាន់តែ Facebook ខ្ញុំអត់សូវបានកាន់ទេរឿង Facebook ខ្ញុំចង់ឲ្យថាខ្ញុំមកផ្លិចច្រើនណាស់ដោយសារតែពីមុនខ្ញុំរឿង Facebook ខ្ញុំស្រាវជ្រាវណាដល់ពេលចាប់ពីតាំងពីខ្ញុំធ្វើ YouTube មករឿង Facebook គឺខ្ញុំអត់សូវយកចិត្តទុកដាក់ច្រើនទេអញ្ចឹងហើយដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំមានកង្វះខ្វះខាតអញ្ចឹងខ្ញុំមកឲ្យខាតពេលវេលាទេអញ្ចឹងរឿង Facebook ម្សិលមិញហ្នឹងខ្ញុំកំពុងឲ្យ live stream នៅលើ iPhone របស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំទើបតែញ៉ាំដុំថតនេះអាដុំថតលើ iPhone ណាដែលយើងអាច live បានច្បាស់អញ្ចឹងខ្ញុំទិញមកវា200ជាងអ្នកថោះនេះទិញពី gaming gear ខ្ញុំចង់និយាយថាដូចដាក់ថ្ងៃហ្នឹងគឺជាថ្ងៃចងាយរបស់ខ្ញុំហ្មងខ្ញុំទិញមកភ្លាមថ្ងៃឡើងខ្ញុំយក live ដល់ពេលខ្ញុំយក live lag មែនតើកុំព្យូទ័រខ្ញុំហ្នឹងគឺ live អត់បានទេហើយរងឯងខ្ញុំប្រើ internet របស់មិត្ត phone speed ខ្ញុំតេសនៅក្នុង speed test បាន40 meg ហើយ speed download ធម្មតាបាន4 meg ពេលយើង download game down អីចឹងណាវាអាចបាន4 meg upload បាន4 meg ដែរអញ្ចឹងវាលឿនដែរ internet ហ្នឹងតែយកលេង mobile legend អាការទេតាក់តាក់ live អត់ចាញ់ live មិនសមវិញតាក់តាក់បដាអីបដាខ្ញុំថាមើលទៅ line បានយូរទេខ្ញុំរកបិទហើយហើយខ្ញុំពេលដែលកំពុង line ហ្នឹងមានអ្នកចូលមើលប្រហែលដំបូង200អ្នក100អ្នកទៅ200អ្នកជាងតែក្រោយមកវា slow internet ពេលវាពេកទៅក៏ពិបាកលេងអញ្ចឹងទៅណាក៏ធ្លាក់មកសល់ប្រហែលជាក្នុងក្រោម100អ្នកពិបាក60 70អីចឹងទៅអញ្ចឹងខ្ញុំក៏ដូរ game ខ្ញុំទៅដូរ game លេង game មួយទៀតដែល game ហ្នឹងដូចជា game បាញ់គ្នានៅលើភពតែលេងលើទូរស័ព្ទឯងដល់ពេលចុចលេងអាកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំក៏ចាប់អារម្មណ៍ថាគេផ្ញើសារមកខ្ញុំគេផ្ញើសារពេលដែលយើងឡាយអេក្រង់ទូរស័ព្ទយើងវាមិនឡូតមកហ៎មែនទេព្រោះយើងប្រើលេខទូរស័ព្ទអញ្ចឹងពេលដែលគេផ្ញើសារមកខ្ញុំក៏មើលថាចុះហឹមពីណា hack Facebook ទៀតហើយខ្ញុំថាអញ្ចឹងតែខ្ញុំអត់ចាប់អារម្មណ៍ទេពីណា hack Facebook ទៀតហើយវាឡូតលេខកូដមកឡូតលេខកូដ reset ហ្នឹងអញ្ចឹងនេះគឺជាអ្វីដែលខ្ញុំភ្លាត់ខ្ញុំផ្លាត់ខ្ញុំអត់ចាប់អារម្មណ៍សោះអាដបងហ្នឹងគេផ្ញើសារមកគេថានេះគឺជាលេខកូដសម្រាប់យកទៅនេះដាក់ reset password នៅក្នុង Facebook ហ្នឹងអា Facebook ដែលខ្ញុំកំពុង online ហ្នឹង account Facebook ហ្នឹង account Facebook ហើយនឹង page ហ្នឹងគឺនៅមួយគ្នានៅមួយគ្នាហ្មងអញ្ចឹងហើយដល់ពេលវា load មកខ្ញុំអត់ចាប់អារម្មណ៍ទេអញ្ចឹងអ្នកដែលគេ reset ហ្នឹងគេមិនឃើញលេខកូដហ្នឹងមែនទេពេលដែលគេឃើញលេខកូដហ្នឹងគេក៏យកលេខកូដហ្នឹងយកទៅដាក់ចូលឡើងឡាយ reset ហ្នឹងទៅហើយគេដូរពុបពុបពុបពុបពេលហ្នឹងខ្ញុំចាប់តាមអូហើយអញ្ចឹងគេមិនឃើញលេខកូដទេខ្ញុំក៏ចាប់អារម្មណ៍ប្រហែលជា1នាទី2នាទីហ្នឹងមកផ្លេតដែលយើងភ្លេចខ្លួនហ្នឹងដោយសារមូលហេតុអីដោយសារខ្ញុំទី1គឺខ្ញុំនៅលវល់អា1ហ្គេមហ្នឹងទី2ខ្ញុំលវល់មួយការឡាយហ្នឹងអញ្ចឹងអាគូក្បាលយើងគិតអត់តន់វា reflect អត់តន់តាមពិតយើងដឹងអារឿងរបស់ហ្នឹងតែដល់ពេលយើងអត់ចាប់អារម្មណ៍ដល់ពេលមកព្រិចភ្នែកហ្នឹងទៅភ្លាមថាអូចប់ខ្ញុំទាញបាត់ live ភ្លាមខ្ញុំទាញទូរស័ព្ទខ្ញុំបកទូរស័ព្ទចេញខ្ញុំចុចបាត់អាកម្មវិធី live ហ្នឹងខ្ញុំថាអូមានគេ hack Facebook ខ្ញុំហើយច
chẳng nhóm có chỗ từ Facebook này lên computer mà nhóm nắng nhóm từ quay mơ à toàn đồ bán ở hề quạt đồ pizza nè hết nữa quạt đồ pizza từ pizza yun bên tai nhóm có nhóm nhóm có chat đây nhóm đồ mà pizza hàng lễ vinh để sao không tao dưỡng dưỡng một miếng là anh cũng có translate chẳng dưỡng translate biết mà hàng lễ đúng không quạt chơi máy chơi từ quạt chơi đồ chở đó nè lột mau yun hột đồ mau yun mau yun mau yun đọc bền chẳng nhóm nhóm ở đâu từ xa ông lễ hai nhóm cô châu tới cả lại đại dương đã security lock in bây giờ châu tới cả lại nó cứ dương ai từ ca remove chẳng châu cả lại nó cứ nhóm là bây chạy tha ta qua remove lấy tủ sạp nhóm hai nâng email nhóm tranh này mà qua remove tranh hai cứ nhóm chọc à cho nhóm châu tới cứ còn to remove này qua cái bông tại thua ca remove chẳng nhóm có mẹ cả thua ca nó plop nhóm quạt đô tam nâng đây chẳng hạn này quạt đại email xin phần tái quạt toàn remove email mà nhóm mày hay nâng là lấy từ sạp ấy chẳng tới chẳng về nâng cứ quạt nơi hiện status thể thể chơi nhỉ nhóm nơi soi môi tiệt cứ nhóm thôi càng lục phần tái chẳng nghe ấy ấy nhóm cho hệ thang ngay nâng cứ nhóm soi nè về đây lục email nữa nhóm lục email luôn anh vì mình email pì hay nhóm mà đai chua pì à pà nhà đó hả mặt đai khơi nên tao với nhau phở Facebook mau cứ lướt tim môi để nhóm chụp hướng nằng vì tranh mau cái lấy nó nhọt ba nó được sao mà nó phải nhạp về đai là nhau thôi phải nhạp thôi ở nằng nó bây nhóm cho đo cái lấy nó phím cái đại email pi mà hỏi nhóm có chào rằm thả nó xây kê nhóm an phải nhạp với nhóm đã khơi erase erase nó cứ lúc chào chẳng xếp thật cho lắm bay toàn là khơi erase phí liếm nó cho bay email con anh email bỏ quạt nó sọ bì b p đòn b khả một muối at hay b hay dot com chẳng vì cho những dạng đăng này đăng bảo con email ấy thì nhưng chưa than nè đã hack nó mình mình vô này cứ không ai còn đôi chuyện nơi pilot rồi còn nơi mình tạm tới đấy nhóm chạp ip gọi ban này phần tai nhóm mặt trong miền hướng ấy chờ anh tê bộ Facebook nhóm viên mình dùng khăn tê dùng khăn tại mua ấy nè to nên Facebook nâng cứ dùng khăn sponsor bởi nhóm cái ao nhóm thuê video nó không Facebook năng sống khăn là hả năng à ta vật pay mà nhóm mình sống khăn tê chất dục kê chiếng nhóm đai toàn thuê ấy kết mớ nhạc đã ban like nó còn đai khơi nhóm ấy thuê chớn tê dư dư like mà đo chắc ở đây là sống khăn nó cứ sponsor để kết tập tài lạc sponsor mà ao nhóm nè thuê thư mấy nè nhưng tầm tờ cho cha ngay môn nên là quên nè biết đai hơi cái ao nhóm thuê lơ Facebook năng hay là mà tao chỉ hưởng chăng hãy bạn pay tới nhóm mình ơi chẳng nhóm tục hướng anh tự tiền chạy khỏi và to mòn chẳng nhóm có erase hạ email nó trả lắm email hồi nãy mà sao mà toàn tiệt cứ lấy tù sạp lấy tù sạp nhau erase là sao lấy tù sạp nhau mũi hay đang khỏi mà tiết về miền ở cái áo dương erase à dương xe à dương like ấy nắng á cái áo dương erase à tao nắng hay đang cam với thi để dương bàn hình này chôn cá biển mà cái hai bàn đọc bây trong khỏi loading nhà cái tha error chẳng còn nhung cái tha ở chào bây giờ nhung thua toàn nhung tranh cọt bạt này cọt hết vô bạt à nó dễ cháu thôi mình hay hack ấy cái mình hay hack cái nó bộ hack tin vô ấy luôn ai ban xẻ xẻ bạt này từ xa tay cọt khơi đi cốt mà nhung chẳng mình hay hack cái nó chẳng bà cọt nẹt thua chẳng đăng tha hay ấy hơi ở vậy đó nhung vậy đó nhá nhưng trong sầm từ lơ nẹt đại cọt hack nữa nẹt đại cọt vừa cả hack Facebook mà nhung nữa cứ quạt năng nẹt mơ video mà nhom năng này quạt score nhom bàn tay hai đây quạt thơ thơ hướng nó năng mà chụp buồn nhom nhom chứ ngó nhom thơ video của ngay năng miên cái shop nhom hay là shop nhom thật ấy nhom thơ Facebook năng tập ba po nẹt ở tây mà anh nhom thơ YouTube của ngay năng chẳng có mơ video nhom hay quạt thơ chẳng này phụ lấy câu nó viết tranh là lời con lấy à cái phong dương dương cái phong lái đó bà con là mơ lái nó con mơ bị khơi lấy câu cho ba này phụ mẹ chưa là hack ba này hướng Facebook phụ sợ là đặt lấy tủ sáp đặt email rồi email có cái nhà máu đây bà ta để pay để nhóm cho email nữa cái hai reverse link á cho tờ quên việc đặt expire nhưng chẳng bàn thay nhóm admin và thi thuê thì cứ pay nó tờ bát này ở Facebook nó cứ tờ bát ở lên nhỉ tờ lên nhỉ thưa ai chơi nhỉ chẳng nhầm chung ngon lại cọt hết nên cọt thơ cọt trong thơ bạp nhầm mày
Facebook Hoàng Anh nhưng thua chẳng đầm bay ấy kì. Đầm bay rồi chùm nổ và thêm Hoàng Anh nhưng nơi bà tốt chua lên. Nhưng khóa ấy cục sọ bạp giang khóa chả nè. Nhưng không bằng thua nhưng đầm bay dương miên thảo ca khá hay từ tầm bưng YouTube mày. Đợi ngày muốn nhưng thọ bỏ họ bẻ với hướng YouTube á. Cắt luôn nhưng mà cần nó xong ta mà ngay ở ban đó biết lên nè. Nhưng ở lôi là mà nó mặc hai nó nhưng thẹn lôi là lên nha. YouTube miên bằng nhà ha. Hay xa xa mà nhóm hướng bạn bật màn để thay lên YouTube tiệt đọc với nhóm chụp hướng tuôn tuôn chẳng nhóm bạn thực chất là thọ nên nhìn giấy mẹ nhóm hot á hay có đặt vô có thời chẳng nhóm chưa tham có một mến chỉ nhẹ đặt tấy thì cứ có chỉ không ai không dương thì ta hết đấy có trong thứ ba nhóm lên nhưng đăng tay nhóm thọ ban thơ ấy khó chừng buộc quá thì hay nhóm có miên rừng bưng trong ở miên campia trong ở miên tê chạp có đại cô quầy này nhưng mà đai cẩn chẳng này tầm khang kia nhóm cho số là luôn nhóm này cho là phải chất luôn nhóm này nhưng cho ban tao là bỏ nhưng mà bánh mà bán này chóp này bà chồn chẳng lúc email cho hay đặt tao lấy từ sạm nhóm tụng được nâng nâng tao bán này anh cứ chóp khăn này hay chui nhà email nhà ấy thơ mất ở bán ở nhóm bánh mà bài tao miên hướng về chẳng ai tiết tới việc với ạc miên à nhóm việc cho bán này chẳng chẳng thua vì tôi hỏi anh nhưng thua ai sẽ bái chất cho anh lại có nên mơ nó cứ bái chất khúc này nhưng mình cứ từ po bây giờ luôn luôn ai nè nhưng tay từ từ bậc luôn ai ở ban lui trở chẳng á từ thơ ba kê từ dưới tha kê on tha kê cho là bảy bạn thực chất này ở tây nhưng mà nhưng mình thật vơi chẳng này chẳng nhóm hoàng anh nhóm chi diêm chuối miên miên fan mà chấm nuôn mà nước mà chấm nuôn cứ ban đại xa tại vì tổ mọi nhóm đấy ban thua thì con ban hưởng hướng rung rương họ ngay nâng con che thua YouTube con che thua blog con che thua vì tổ họ ngay nữa sai là sai dương nâng nẹt thua vì tổ môn môn nâng kỳ khơi hay kỳ trang thua tam đây mấy là kỳ trang thua tam dương trời thắc cái miên là cầm nấc bay nâng đây thì việc đôi dương lực thật chặt kia chẳng chẳng nhưng cơ thay nhưng thua lo chớ nè hay đây bàn chia bạn chỉ có cất mò lời nhóm bài năng hay mà hay vô Facebook nhóm sủ sủ free free chăng chăng hướng có năng vì miền phần năng chăng Facebook nhóm tập bạc thôi nè có này nhóm bạn miền ai like chôn tiệt tê Facebook hay có miền account lên cho đây account Facebook mà nhóm nhóm miền tận nẹt tận nong tập can sponsor mà nhóm hay mật phe cho ra nè có này Facebook năng hay để chăm tới nhóm phở Facebook cũng như phở tài account sản phẩm tiệt to này tê nhóm mặt sư thư ca like video cho share cho ấy nhưng mà sơ miến này bố nhưng mà sơ trên cam phiệt bỏ nó này bị chấn được không Facebook của nhóm chat làm bài tẹt to đôi dưỡng giấy tù sạm chân thì trong khoa nhóm miền là năng hay bà sân chia video nâng ban tật đo nẹ đại hệ Facebook mà nhóm thường mấy remove remove email trao tơ tục lấy tù sạm nhóm tơ bán này nhưng chưa ta score lấy tù sạm nhóm mày cho bạn hay chẳng ao nhóm với mau việc miền ấy thế là không Facebook nâng ở miền ấy thế ta lôi gọn miền hay Facebook Gaming gọi toàn ban này thì dễ cho ăn miễn ấy tặng cứ khoản tài chia Facebook thông mà ra thế tục khoản là tài nạn nó hay page mà nhung miễn miễn ban cái thì page tặng o năng dễ cho mà bởi vô Facebook tôi có miễn ban phải giỏi đây chẳng á này chẳng nom tài thua anh nhung của bạn chết đấy bà sân chia vô đòi nhung không cục sọ bạc giang của vô là nhung không hay nhung o quân sản phẩm bông phone này control trên cao tay tập tu sửa nhà video mọi nhóm có được chia tam tan và Facebook mọi nhóm chân nhóm sự không tha nhóm đồng ban Facebook là với những bà sân chia a chứ nè tại vì ở lâu với tao ba thay tại dừng còn là sự không cho sự không ta biết tập lọc mà quên cho hai mẹ tha thì nhóm ban pân hay nhóm pân ở từ nụ bi chỉ em khi để sao mà mất phép tỏ ở sơ mi bà chai miên hen hen hella slender tại hella slender lấy cọt chọp lại chở nên nhóm mặt sơ tẹo tôn thì cọt thì gọi là vô chở này hai nâng nụ bi tại tại tôi từ nubi ấy nubi còn đôi có thằng còn được vô lại còn vô lại luôn lấy chẳng nè của tê tự dụng mày nhảy có thằng còn vô lại chẳng nhom ăn mì nẹp pưng thế nẹp thọ này nhom hiền pưng bị nè thế là nhom sốc chất tê tê cho Facebook tê cho cầm ơi miền rừng ra chờ này nhảy nhảy tiết còn thằng nhom xong tại ban sọc tê nhom mặt trong ban ấy tê hai mũi tiết nhom dễ toán à phật láng hack Facebook của bôn nhom tiết hay Facebook rất là nè thiệt nhóm nhóm chẳng hạn nhóm nhóm chưa có bán này thôi nhóm trong trong giật lọc mà sao mà sao nhóm của bạn chặt pê nhá hay mà tam hay Facebook của bốn nhóm tiền hay trong thơ mấy trong thơ ba nhóm mày nhóm chưa có bị nạc ấy
ខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាខ្ញុំអត់ដែរបានទៅធ្វើបាបទៅធ្វើអីអ្នកដទៃដើម្បីគេស្អប់ខ្ពើមរាល់ថ្ងៃខ្ញុំអត់ដែរចេញប្រទេសអ្នកថោះខ្ញុំធ្វើវីដេអូនៅក្នុង YouTube ប្លុកខ្ញុំអត់ដែរធ្វើទេណាឃើញអត់មូលហេតុខ្ញុំអត់ធ្វើគេថាខ្ញុំធ្វើដើម្បីចង់ល្បីអានេះចង់ល្បីម៉េចអឺខ្ញុំធុញណាអញ្ចឹងគេថាខ្ញុំចង់ល្បីរាល់ថ្ងៃខ្ញុំមាន Facebook មាន YouTube គេ Subscribe ច្រើនគេស្អប់ខ្ញុំទៀតគេស្អប់ខ្ញុំទៀតតែពេលដែលខ្ញុំមាន YouTube ដែលបានសັບច្រើនហ្នឹងគេស្អប់ខ្ញុំណាគេថាខ្ញុំអញ្ចឹងមនុស្សអញ្ចឹងធ្វើវីដេអូអញ្ចឹងហេតុតែបានសັບច្រើនជាងគេហ្មងនៅក្នុងស្រុកខ្មែរគេស្អប់ខ្ញុំទៀតខ្ញុំអត់បានធ្វើអីអត់ធ្វើ vlog អត់ធ្វើវីដេអូ challenge អត់ធ្វើទាំងអស់គេនៅស្អប់ទៀតមើលទៅមានខ្ញុំមានងាប់បាត់ទៅបានគេឈប់ស្អប់ខ្ញុំខំប្រឹងធ្វើប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំខំប្រឹងចាក់ចេញពីអ្វីទាំងអស់ហ្នឹងហើយអ្នកដែលល្បីគេរត់ទៅ Facebook ទៅអីទៅទៅគេល្បីច្រើនណាចំពោះខ្ញុំគឺនៅអណ្ដែលមនុស្សខ្ញុំគឺនៅអណ្ដែលនៅតាំងចំហនៅក្នុងវីដេអូ YouTube ខ្ញុំនៅអណ្ដែលហ្នឹងខ្ញុំមានបានល្បីទៀតទេខ្ញុំបានល្បីទេអញ្ចឹងចង់ធ្វើបានខ្ញុំដល់ណាពេលដល់ពេលណាទៀតហើយបើសិនជា hack Facebook របស់ខ្ញុំទៀតចប់ហើយខ្ញុំនឹងទៅធ្វើស្អីមែនតាខ្ញុំបាត់មើលរូបថតនៅក្នុងនឹងផុសមកកណោចាំថាមិត្តភក្តិយើងចាស់ចាស់អីហ្នឹងនឹងតាក់តងគាត់មិនខ្មិចបើ friend ច្រើនងាប់ចូល5000នាក់អូអញ្ចឹងយើងមិនខ្មិចដឹងថា Facebook គាត់មិនដាស់ ad ងាប់ហ៎អញ្ចឹងអានេះគឺជាធ្វើបាបខ្ញុំខ្លាំងហ្មងធ្វើបាបខ្លាំងហ្មងអញ្ចឹងគាត់យក Facebook នោះទៅអត់ក៏មានប្រយោជន៍ដែរប្រយោជន៍សំខាន់បំផុតសម្រាប់គាត់គាត់ចង់បំផ្លាញខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងប្អូនទាំងអស់គ្នានឹងយល់ហើយបើសិនជាអត់ឃើញខ្ញុំ live វីដេអូក៏ដូចជាផុសអីទេអញ្ចឹងសូមអធិស្ឋានផងហើយខ្ញុំនឹងបង្កើត Facebook ថ្មីមួយទៀតដើម្បីធ្វើការបង្កើត page ឲ្យព្រោះខ្ញុំបានចុះកុងត្រាជាមួយ sponsor មួយអីអញ្ចឹងខ្ញុំពិបាកអញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវធ្វើរឿងទាំងអស់ហ្នឹងហើយអូខេអញ្ចឹងមានតែប៉ុណ្្នឹងក្នុងថ្ងៃហ្នឹងជូនពរអ្នកទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយហើយកុំឲ្យមានឆ្លោះឆ្លោយជាមួយនឹងការ live វីដេអូចេញនៃ code ជាអីអញ្ចឹងទៀតកុំមានព្រោះខ្ញុំម្ដងនេះគឺជាបបពិសោធន៍ខ្ញុំចាំមួយជីវិតខ្ញុំអត់ភ្លេចទេចាប់ពីថ្ងៃក្រោយទៅដោយសារតែខ្ញុំអត់ចាប់អារម្មណ៍រឿងទាំងអស់ហ្នឹងឥឡូវបានជួបខ្លួនឯងរៀងអូខេអញ្ចឹងអរគុណជម្រាបលាសុខភាពល្អទាំងអស់គ្នាបាយបាយ